What's up, guys? D. Michael Somtsonga Wamaganzelo, the project. Guys, the album is out. Vitrayona Imaganzelo, the project. Please go and check it out at the streaming platform in Kwatu. Welcome to Latela. Ngoma leyi ni lavaka ku mi tlangela yona sweswi vito ra yona ni ta swi kota featuring the one and only Wajika the poet. Ndzi yena wo lahla thawula, ndzi yena wo hetiwa matimba hi khombo rin'we, ndzi yena wo tsandzekisiwa hi vanhu, ndzi yena wo hanyela ku tsakisa tiko laha ndzi kongomeke kona ndzi ta fika. Ndzi nga tsandzeka namuntlha mundzuku ndzi nge tsandzeki, mi nga ndzi hleka namuntlha mundzuku mi nge ndzi hleki. Ta swi kota inexa na pfuna hi munhu ni mfana wa mutsonga ena ntsongo xa munhu nta yima inex phela vusweti bya hlupha ni bati baby steps mara xikolo ni ta fika vutomi vhilwa kumbexani ri ta jika xikwemba yan'wana lexi xiyimo xi ta cinca vusiwani mananga mara mpfula yi ta fika na mina ni ta basa mi ta ni vona ni ta nyuka va ku mena fostelene music ni ta tshika va ku lahla thawula mfana kiti sekatika swiyimo i tintshava na mi byela swi ta hundza survival of the fittest na mi byela ni ta hlula ni ta swi kota swi nge ni tsandzi ni ta swi kota exikarhi ka valala va ri kona u nge tshameli ku tlela loko va ku tsona swilo u va vula lava mona u nge tshameli ku tlela van'we loko se va ganya we wo tshamela swisolo tinyikwa ti fani timbila ti fani vana va fani na yo mita yi fani wa nga yima ku phikizana swilo swi ringana wa nga yima ku khompitana hi ku dyambu loko rixa wena u tshama u kwate ngopfu wena u tshama u borikile wena wa ti luza phela xikwembu xi langutile u nga heli mandla swi ta fika so hlwela u ta fika nkarhi tshembela ka hosi u ta fika nkarhi u nga khomi murhi u ta fika nkarhi tsakela makwerhu u lo fika nkarhi ni ta swi kota swi nge ni tsandzi ni ta swi kota exikarhi ka valala va ri kona na u nge tshameli ku tlela loko va ku tsona swilo u va vula lava mona u nge tshameli ku tlela van'we loko se va ganya we wo tshamela swisolo swi nge ni tsandzi ni ta swi kota exikarhi ka valala va ri kona u nge tshameli ku tlela loko va ku tsona swilo u va vula lava mona u nge tshameli ku tlela van'we loko se va ganya we wo tshamela swisolo Swi tirhela ku lulama hambi swo vonaka onge a swi vonaki ku swi ya kwihi swi endla onge a swi endli swa vutomi u vona onge swa hlangana swi nga hlangani swi lulamile swi nga lulamanga swi lunghile hambi swi nga lunghanga swi tirhela ku lulama u nga karhali hambi swi nga karhalisi u nga vileli hambi swi nga vilerisi u nga rili hambi swi nga rilisi u nga tsaki hambi swi nga tsakisi twana swi tirhela ku lulama hi le vuton'wini la un'wana na un'wana u na swa yena lehisa mbilu swi ta lunga ku hava swo ta hi ku olova hinkwaswo swi tirhela ku lulama swi ta lulama loko nkarhi wu ta fika u nga lahli thawula makwerhu Yo, my girls. I just hope you enjoyed Let Us Kota. Leyi ni lavaka ku mi tlangela yona sweswiwani it's called Valala. Valala i ngoma leyi vulavulaka hi valala produced by Nabza the Boss. Ni kombela ku mi tlangela yona. Thank you very much. Ngo. va ku tshame nhlaneni loko u hola va teke mali ya we va tirhelela Nabza made this beat, boy. va ku tshame nhlaneni loko u hola va teke mali ya we va tirhelela ni ku good morning ka valala va mina avuxeni ka valala va mina ndza swi vona se mi koka ku tika na to tindlala ti nyanya ku chinga ai kona ni ku phela mina ni na mahungunya katsongo swa ni fambelanyana
ndzi lovole nsati ndzi akile nyana, ndzi kumile ntirho va holela nyana, ndzi kume na n'wana dya tlhariha nyana, ku ndzi tshikilela swi mi yumisi nyana na. Mwe mo tsakisa hi leswo tirha kambe mali ni nga holi, mwe mo tsakisa hi leswo ni juluka kambe mali ni nga dendi. Mali ya kona wa yi tirha kambe loko dyambu rixa u nge yi voni, mali ya kona wa yi tirha kambe loko n'hweti yi hela u nge bombi, u nge nyuki na nyana. U to basuluka swikokola matsolo hiri mafurha ya nge khomi na nyama. Va ku tshame nhlaneni loko u hola va teke mali ya we va tirhele, xin'wana na xin'wana se u pfumele, nghena la xava lexi boyangwani se do xavete. Ku vava ka swona mani wa wena loko o hanya na ku byela mina nga ta yima na swona, khume ra malemba lovile leswi na ku byela a nga ta tsaka hi swona. Va ku tshame nhlaneni loko u hola va teke mali ya we va tirhelela, va ku tshame nhlaneni loko u hola va teke mali ya we va tirhelela. Ni ku good morning ka valala va mina, avuxeni ka valala va mina, ndza swi vona se mi koka ku tika, na to tindlala ti nyanya ku chinga. Ai kona ni ku phela mina ni na mahungunya, katsongo swa ni fambela nyana, ndzi lovole nsati ndzi akile nyana, ndzi kumile ntirho va holela nyana, ndzi kume na n'wana dya tlhariha nyana, ku ndzi tshikilela swi mi yumisi nyana na. Joni leyi se no hlakata, u huma damu u bela damu, hala va hlongola hala va thola ku nge heli na vhiki mi ta twa ku va cacile. Maxaka ya mina ni mlumbeti n'wina mi tiva swin'wana, maxaka ya mina mi langute kahle mi tiva swin'wana, maxaka ya mina mi nhlekeli kambe mi rhandza van'wana, vanghana va mina va ni pfuni kambe va pfuneta van'wana. Loko nga lavi ku ni vona ni humelela wena ni runala ka mina, loko nga lavi ku ni vona na leswa kahle ni ri wa nga huma ka mina, loko twile leswaku ni ntirho nga ni byeli wena u nala ka mina, loko twile leswaku va tholo nga ni byeli wena u nala ka mina. Kambe siku rin'wana na hina hi ta pompa, hi ta bomba, hi ta hatima. I just hope you are still enjoying. So the following song, Yuitaniwa Maganzelo, the title of the album, Nitemba Miluku Enjoyene, Enkomu, Nikomela Kumnyeketa Maganzelo, track number 5, Eka album. Thank you. Sikwembu sababa minvoni na mintirho na lava hinkwako na nghena vusala va pfala. Yo Michael. Fole na chela byala na xava timbuti na tlhava, tinjeti na hisa mapalo na boha, stila minvoni na swikwembu swa bava minvoni ke. Tinyangwa na lahla mafole na haxa, lake ni hava mintirho na lava, loko va ntolo mindzuku na famba, loko ni puxa swa mina swa slowa, bela na mali ka mina yi tshama, yitsongo yi tele swa fana yi tshama, na vavasati ka mina na swikamba swi tshami ka mina swa famba, na wo ni pfuka swa mina swa ala, yindlu na aka ya ala ku yima, sati na teka vo khoma va caca, sata ntekile va ngula ku biya va ngula vuloyi hinkwaswo, va ngula hinkwaswo xisiwana va ku xi hava na n'wini. Van'wana va tshamile kahle va akile kahle, va dyondzile kahle tinguvu ta dyondzo va mbarile khale, mina leswa kahle swa ndzi hlolela, tintangha ta mina se ta ndzi kholela, mikwembu ya van'wani ya va tirhela, a ndzi yeli mandza kambe fole na chela
byala na xava timbuti na tlhava tinjeti na hisa mapalo na boha stila mi ni voni na swikwembu swa bava mi ni voni ke tinyangwa na lahla mafole na haxa lake ni hava mintirho na lava loko va ntholo mindzuku na famba loko ni puxa swa mina swa slowa vhela na mali ka mina yi tshami yitsongo yi tele swa fana yi tshami na vavasati ka mina va tshami na zam na tiwela na pfuka mintirho na lava inyangwa na huma laha ndza nghena leni ndza huma va pfala minyawa va ku teto ta vuya se ti tele na vuswa ti tele na huwa ti tele na mbitsi va ku uma u famba u hava na pulani tindlela swikwembu swa bava ndzi pfumala nhlahla ndzi kala na se basisa tindlela swikwembu swa bava ndzi lava ku nyuka ku kota majele pulani tindlela swikwembu swa bava na mina ndzi lava ku hanya swa fresh ndzi tola swa fresh van'we va ganya mutsonga na sala van'we va tirha mutsonga swa ala swikolo ha dyondza ku thola swa ala timali ku hava vasati va famba tindlala ta nghena na vana ha tswala masimu na rima tidonki na pana na lavo fuma va tirha mahala a va badali swikwembu swa bava mi ni voni ke fole na chela byala na xava timbuti na tlhava tinjeti na hisa mapalo na boha stila mi ni voni na swikwembu swa bava mi ni voni ke tinyangwa na lahla mafole na haxa lake ni hava mintirho na lava loko va ntholo mindzuku na famba loko ni puxa swa mina swa slowa vhela na mali ka mina yi tshami yitsongo yi tele swa fana yi tshami na vavasati ka mina va tshami ka mina va tshami na vavasati ka mina va tshami na vavasati ka mina va tshami title song. So leyi ni lava ku mi nyika yona sweswiwani I'm Not Alone ni famba na GYG one of my brothers produced by Joyla Tize a tintambheni ni ri na Rizla Regis Nkuna vito ra ngoma i Madlayisa a fambeni. You're my girl, my girl. Loka fika se swi onhakile ala gange se ka holoviwa veri pulani ka holoviwa loka fika se swi onhakile hi tinhloko wa va hlanganisa ala gange se ka holoviwa nuna na nsase va hambanini ku nghena ka we se ka tlhontlhaniwa mintirhweni van'we se va hlongoriwa n'wana mani wo madlayisani wa nga vona se u hlule swa vukati hayi khona wena u madlayisani n'wana mani wo madlayisani vulavula ngome faya mindyangu ala marwala ala machucha ku hleva ni mpundza mi chaviswa yili ku yimi maguva va twatsiswa yini mihembo ni mixo swi xalwa mitlhanu mi pfuka vurhonga malanga mi susi milomo ya n'wina yi tali hi nambu ku chucha timhaka mi nyumi na nyana mi rhandza timhaka ta vanhu se mi faya mindyangu ya vanhu xaweni ku famba ni tiko tintango umbali no mbala mpfuka rixile na n'wana makate mi rhandza timhaka ta ni nonga ni matlekeni timhaka ta n'wina ta tsandza ta van'wani ma ti kota loka fika se swi onhakile hi tinhloko wa va hlanganisa hi tinhloko n'wino
hala gangen seka holovi nuna na saseba hambani ungena gawe seka tonthani entirweni van'we se va hlongoriwa mwana mani we umatlayisani vona se u hlule swa vukati ai kona wena umatlayisani mwana mani we umatlayisani Leah agore madlayisani right now itlulela eka utatisola tatisola ingoma leyi vulavulaka hi a ku tisola loko ku tisola ka leswi nga swi endla u fanele nga swi endlangi so let's jump right in beat by King Shix on the beat ingoma mufana wa mutsonga loyi utatisol loko tshika mina wena utatisol vona u hele njhani wena wa tikomba utatisol leswo rhangisa vanghana utatisol leswo tshemba na maxaka utatisol khale makhanana xi base ngopfu i ntombi ya mutsonga xi bomba ngopfu a xi rhandza somanyunyu ku tlula nuna a xi rhandza tifexeni ku tlula nuna a xi tshama xipotsweni riza rixa a xi tshama na tiblesa riza rixa a xi huma ni madyambu se xi vuya matakuxa loko xi pfula nyangwa xi kuma nuni tlele a wu yingisa vanghana wa tisola va ku tshikisi na nuna wa tisola va ku a nga na nchumu wa tisola va ku a nga na nchumu n'tshika famba loyi n'wi tshika famba loyi n'wi tshika famba loyi tshika famba loyi utatisol loko tshika mina wena utatisol vona u hele njhani wena wa tikomba utatisol wa tisola leswo rhangisa vanghana utatisol leswo tshemba na maxaka utatisol lexa x kahle se xo penga ni xi vone mall lexi se xo penga loko xi famba ene ngaku se xo phewa a xi rhandza tifexeni ku tlula mina a xi rhandza leswo groova ku tlula mina mara loko hi hambanile vanhu hinkwavo sola mina ni ku utatisol a wu yingisa vanghana wa tisola va ku tshika ntswana yeyo wa tisola va ku a nga na nchumu wa tisola va ku a nga na nchumu n'tshika famba loyi tshika ndzana leyi va ku wena tshika ndzana leyi utatisol loko tshika mina wena utatisol vona u hele njhani wena wa tikomba utatisol wa tisola leswo rhangisa vanghana utatisol leswo tshemba na maxaka utatisol wa tisola va ku wena tshika ndzana leyi leyi landzelaka laniwani is the kasi type of vibe betra yona High Suka produced by Nate Ntsamwisi aka Mr. Nate ala tintambeni ku ri na Joela TZ all the way from Mpumalanga. Thank you bro Joela TZ and go let's go. Trap music and nightmares. What about the action? Last night was a Mali okay 1 2 3 4 mfana wa mutsonga in the drop top loko nfika kasi very exit show batwana bako Kasi why loy ariso? one language kahle what you hating for why you run complicated swilo kuri so I thought we all eating puma na some more mara unikomba kahle kuri hinge share no High Suka
untivela kwini man, untivela kwini man. Aisuka, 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 untivela kwini man. Last night in losing Mali, go van time in my gent. Last night in losing Mali, hand time in I'm where. What do my bodela? Some does another stand. Last week I life grand, I'm better cooking at nap. Bala koma va tuza bagunga in the stress. Same time you look on focus, come style it detect. It's your man, it's your man. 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 And don't get you take it back, yeah. Aisuka, aisuka, aisuka. Untivela kwini man, untivela kwini man. Aisuka, aisuka, aisuka. Untivela kwini man. Untivela kwini man. Untivela kwini man, untivela kwini man. Ay wena suga, untivela kwini man. Ay wena suga, untivela kwini man. Ay wena suga, untivela kwini man. Suga, ay wena suga. Untivela kwini man. Aisuka, aisuka, aisuka. Untivela kwini man. The following song is titled Was Tiva, as in like Xikwembu xa Stiva. Leyi ngoma ni yi tsale ku okay, munhu un'wana na un'wana i na swiyimo leswi a faceanaka na swona. So this one yi endleriwe ngopfu ku ma vona munhu loko a dyondze xikolo mara a nga wu kumi ntirho, munhu ivi laha tikweni va dlina va twa nga ku a nga ha pfuni nchumu, mara is a very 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 emotional song. Ni tsale yo mi ta twela yin'we beat by King Shix and then atintambeni TMC Ngobeni. Mihlotile wena yi nge thoni ntsena. You my girlfriend. It's King Shakes on the beat. Upfuka nampundzu xivambalani xa buba, vusiwani xilandzu phela ndlala yi na xaka. U lavana na ntirho va ku tholi se wa lan'wa, u hetile na mali hi ku printa swa ti-CV. Masiku se ya famba na wena se wa kula, u boxe maburuku hi ku tshamela yo TV. U biwa hi depression ri misava yi ku nidi, mihleketo yin'wani yi ri famba le mapurasini, mihleketo yin'wani yi ri wena u dyondzekile, mihleketo yin'wani yi ku why u nga robi kasi, tiko ri ku why a nga tirhi kasi, van'wanyani va ku why a nga fambi kasi. Mihleketo ya vanhu va ku nghena enhlokweni se u hleketa na ntambu, loko u ku ntse phela wena u papa n'wana, mana n'wana u muke khale u ri u chava swa vusweti, mana n'wana u ku tshike khale u ku vule xisiwana, loko u ri wexe se u halaka mihloti, xikolo u dyondzile ku la ku hlongola vusweti, ka wena u mbarile phela wena u ni vuswikoti, kambe ka hinkwaswo a swi fambi, va ku sandza va ku vula n'wavulolo,
va ku manguvoni loyi n'wavulolo la tikweni va ku vula lowo tsandzeka kambe wa swi tiva Jehovha wa mavandla wa swi tiva a nge kumi a ku tshika wa swi tiva ku hlupheka ka wena wa ku tiva wa swi tiva nhloti leya wena yi nge thoni ntsena nhloti leya wena yi nge thoni ntsena Ey, dyambu se ra pela u pfumala na sente swa wena a swi fambi va rin'wana se wa vabya u hleketa kambirhi na maxaka ma yingeni u hleketa kanharhu na vanghana va ku pfuni swa wena a swi nyawuli se u tiputa vusiwana swa wena a swi endli se u tshamela ku langwa u tshama u takwile u ri u hlongola stress u tshamela ku dzaha u ri u hlongola stress pheli wo ndze ngopfu wena wu ri u le ka diet maburuka makhomi wena wu ri u le ka diet no hlamba wa ha hlambi wena se u ti tshikile u chava na ku huma hakanene u ti lahlile vo ku languta va hundza vanhu va na mona vo ku languta va famba va ku pfuni no ku pfuna va humesa tifoni se swinepe vo ku xuta vanhu va na mona son vanhu va na nsele son u nga tshegi na hi munhu lava nga kusuhi na wena hi vona vadlayi va wena son swa vava sheme swo ka swi nga dlayi sheme swa vava sheme loyi a nga ku endla u na nsele sheme wa swi tiva Jehovha wa mavandla wa swi tiva a nge kumi a ku tshika wa swi tiva ku hlupheka ka wena wa ku tiva wa swi tiva nhloti leya wena yi nge thoni ntsena nhloti leya wena yi nge thoni ntsena